Néna dalon amoin i di konmsa, pou ékrir nout lang rényoné, i fo ni kontinié fé konm ni fé zordi. Tout sak i pronons, i mark. Tout sak i mark, i pronons. Zot i di, lé sinp, lé fasil, an plis de sa, i marsh. Ou la fine rant pou in lékritir fonétik, kosa ? Pa moin. Mon bann dalon i di sa. I di lé fasil pou aprann, lé fasil pou lir, lé fasil pou amontré. Zot i di néna plizièr lortograf i marsh konmsa. Sat lèspagnol, sat litalien, sat la Finland. Aou, kosa ou pans de sa ? Ah bin, moin, mi di konmsa, bann dalon la néna rézon pou in tako de mo, pou plin de fraz. Si ni ékrir fé bouz nout kartié, fé, F E. Lé bon, bouz, B O U Z. I marsh. Tout i pronons. Lé dirèk, lé fasil pou lir, lé transparan. Ou i gingn le sans dirèk. Alor, afèr invant in lot lortograf ? La fine di aou, lé pa in lot lortograf. Ah oui, lé bon, lé bon. Nou sa pa ral le kont dési sa. Se lékritir transparan la, défoi, bin, li lé pi transparan ditou. Li in ti kou sa. In ta kafé, in tas kafé. La pa lir ? Sa lir sa ? Bin, ou té oblizé al lir, mon na. Si tout fraz, i fo ou i lir dé foi. Oté, pou lèspagnol, litalien, lékritir transparan, i marsh, non ? Bin, dan se bann lang la, néna poin bonpé le mo i pronons parèy, zomonim, konm demoun i di. Kan ou ékrir konm i pronons zisteman, néna poin bonpé le mo i ékrir parèy. La poin mayaz pou fé. Ouais. Bin ouais, ouais, biensir.